Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav tham txog xwm txheej ntuj los nag hnub vas thib 6 vas thib 7. Hnub vas thib 6 vas thib 7 no mas muaj ib kob nag loj heev los mus rau lub roob Phaj Ciab, mas ua rau kob nag no tau kuav tau ntsawj toj roob hauv pes tu tag los mus rau txoj kev Phaj Ciab. Txoj kev Phaj Ciab no yog ib txoj kev tuaj Kas Xim, tuaj mus Kas Xim tuaj rau sab Mees Nas no, mas kob nag no tau kuav uas no ua rau kev tu rau sab uas taw Phaj Ciab sab nraum sab Kas Xim. Mas qhia li no rau sawv daws paub, yog hais tias cov kwv cov tij, cov niam cov txiv nyob rau sab qab teb los xij qaum teb los xij, piv tias cov nyob qab teb yuav tuaj nce tuaj mus rau sab qaum teb, qhia nej paub hais tias nej txhob tuaj txoj kev Kas Xim no lawm, rau qhov hais tias tuaj txog ntawm uas taw Phaj Ciab uas qab Kas Xim, qaum Kas Xim ntawd, mas dej loj dej muab kev tshoob kev ntsawj ua rau kev tu tas lawm. Mas yog li ntawd, qhia rau nej sawv daws paub, cov nyob qab teb los xij, cov nyob qaum teb los xij, yog leej twg ho hais tias yuav tuaj mus saib kwv saib tij rau sab qab teb los xij qaum teb los xij no mas nej txhob tuaj txoj kev no lawm. Nej tuaj txoj Xyees Nkees tuaj mus hla los mus rau Roob Nyuj los mus rau Phu Khu nqes rau Kas Xim, mas nej tuaj txoj no thiaj yuav tsis ua chaw uas nyuaj siab rau nej, rau qhov hais tias yog nej tuaj sab no Loos Phaj Npaas tuaj no mas yuav ua ib qho chaw nyuaj siab rau nej tshaj plaws li, rau qhov hais tias toom kev uas tuaj Loos Phaj Npaas tuaj los mus rau Mees Nas, nce los mus rau sab Phaj Ciab nqes lawm Kas Xim no mas qhov uas nag loj nag muab kev kuav puas tu tag no yog nyob rau ze ze kiag ntawm Kas Xim, sab taw Phaj Ciab nraud, ze ze Kas Xim kiag. Mas yog li no mas yuav ua chaw nyuaj siab rau nej, rau qhov hais tias nej twb mus yuav txog Kas Xim los nej tseem yuav tau rov qab lem rov qab los mus rau Mees Nas los mus rau Xyees Nkees, mas nej mam rov mus rau sab Roob Nyuj, mus rau uas sab Xa Las Phu Khu mam nqes rau Kas Xim, mas ua li no kuj muaj ib qho kev nyuaj siab rau nej kawg nkaus li. Ho yog piv hais tias cov nyob rau sab uas qab teb, lawv tuaj los lawv tuaj txog Kas Xim xwb ces lawv paub tau pom lawm ces lawv lem rov qab ces qhov no kuj tsis ua chaw nyuaj siab rau lawv. Mas yog li no tham qhia rau cov kwv cov tij nej sawv daws kom nej tau paub tso es nej ho yuav tuaj los nej ho lug txoj kev no, vim qhov hais tias kev uas no puas tag li qhov nej pom hauv no, rau qhov uas tam sim no lawv tseem tsis tau kho li. Yog hais tias lub ntuj no tsis los nag lawm, nag tu, mas tej zaum cov nom cov tswv lawv kuj yuav kho mus. Ho yog hais tias toom no ntuj tsis tu nag li, mas lawv yuav tsis tau kho vim qhov hais tias tab kho los yuav tsis tas. Tseem ceeb mas yog ntawm tus choj, ntawm tus choj no mas tam sim no uas no lub qhov dej ntawd no nws txhaws tag lawm, ces thiaj ua rau qhov uas nws phwj ntawm lub qhov dej ntawd los mus, ces thiaj los ntws los mus rau ntawm txoj kev ua li zoo li nej pom no na, ua rau cov tsev nyob ib thaj tsam ntawm no raug dej nyab tag. Mas tham li no rau nej sawv daws paub. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov nyob rau sab qaum teb, vim qhov hais tias ncua kev uas tuaj Mus Loob tuaj rau Xia Nkees kuj tsis pes tsawg, ncua kev tuaj Xia Nkees tuaj mus rau uas Mees Nas ne mus lawm Kas Xim no mas ncua kev no mas deb tsawv. Mas yog nej muab lub sij hawm tuaj Xia Nkees tuaj mus rau taws phaj ciab es qhov dej ntsawj kev tu tas no mas yog nej muab lub sij hawm no mus ntawm Xias Nkees mus ces twb txog rau ib yam li Phu Khu lawm. Mas yog li ntawd thiaj qhia rau nej sawv daws paub hais tias kev tu tas li ntawd lawm, ces nej txhob tuaj rau toom kev no lawm. Yog hais tias hnub twg ntuj tshav tej nom tej tswv lawv kho tiav es tsheb mus tau los tau lawm no los kuv mam li tshaj tawm qhia rau cov kwv cov tij nej sawv daws paub. Mas ntawm no ces tham los xaus txij li no xwb. Yog nej sawv daws leej twg ho tau hnov lawm los ho yuav tuaj hla toom kev no los kuj sib tham sib tham qhia kom uas sawv daws ho paub es txhob tuaj rau toom kev no lawm. Qhia nej sawv daws paub hais tias nej tiv tam kuv thiab, muaj li cas los kuv tham qhia nej thiaj li paub. Vim qhov tias txoj kev no yog ib txoj kev uas kuv mus mus los los, kuv pom txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm. Ces nej nias li no xwb ces tau lawm los mas, ces lub sij hawm twg kuv qhia los nej ho hnov nej ho